Franco, tu le sais. Sûr. Bon bah il gèle. Comme ça. Bouge comme ça, bouge, moi, bouge. Fais les poignets, voilà. Tu vois. Bon, moi j'ai le moutrave. Il gèle, hein. Wouh! Le sac? Ah, il est pas fermé? Tes couilles, mon couille. Tes couilles. Allez, François, je te suis.
Ah ouais. Allez, attendez, 10 minutes, 10 minutes.